takalai bisi 2024 ni Tring pali majaga rwchapna bagwi haste o phai sokhphai belai rwchap kwrwng khoroksa singer Arunachal Pradesh ni singer Tamin norok saimana Tamin belai kuk rwchap kwrwng bo khorang kainwi khorang juda khai rwchap thani belai sinukuk manjak hwnkhe bo phai sokhphai chini tripura haste o Tring bisi kwtal o rwchapna bagwi Ramchandra Ghat Khuwai Athaibari o takalai state level ni Tring songjokjakmani o Tring o bo gan rwjak phainani hinui kubukjakma bai bo chini tripura haste o phai sokhphai nugui mankha norok o video mangpili o Tamin muitere ni bwskango kokna rwgui samani bo tripura o phaiui bahaima tongkha hinui. This is my second visit to Agartala, so actually I'm literally very excited और मैं जब भी अगरतला आता हूँ तो बहुत सारा प्यार मिलता है, so आज शाम के लिए मैं बहुत ज़्यादा excited हूँ, so आप सभी आइए. Hangkai norok no bo jotono no takalai bisi ni Tring ni tui jotono no hamjakma yafaru. Hangkai kha khaio jotono chini tiprasa rok je kha o muchungjak tongnai rok je Athaibari Ramchandra Ghat Khuwai o Tring nai hinui tongnai rok borok jotono kaham kwrwngwi thangwi Tring nai ladi tei Tring bisi kwtal no kaham khai lamsogwi yachakladi. Amtwui kok sawui no ang ani video no ma pari sinai noro ani channel no sajak khaiba like subscribe share khai di. Mudui hai tebo kwtal video rok manani bagwi.